Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni m'bandakucha wa pa 9 ndidzichita pang'ono chifukwa oyang'ana ku LCD ne lero sinaswere bwino kapena kudzuka bwino moyenerera ngati munthu. Mpingo ndikudwalika koma ukuwawa ndi mtima ndisowa mapemphero anu. Mokakamizika bero limene lalira sindikufuna kuphonya LCD imene choncho ndichita mwachidwi kuyang'ana, koma kwambiri ndichita zinazi kuti ndipereke ngati ripoti ina kuti mawu anga pamene ndizizajambula adzatuluke bwinobwino kutulukira ku anthu kuti mwina mukhoza kumvesesa m'thupi mwanga mukupeza bwino. Koma kwa lero tamverani zimene ndizilankhula koma modukaduka chonchi. Lero ndi m'bandakucha wa pa 9 Julayi kuli LCD akuchitira ku Miami. Nkhani imene yaoneka mphindi 10 zapitazi pamene ndimazunzikira kuti ndipeze netiwiki yabwino kuchochitikachi. Ana Mulungu kunjaku kuli zochititsa mantha zimene zikuoneka chifukwa akanema ukazitape achoka kwawoko kumene aliko ndi alunjika dziko la kunyanja koma ndi pansi pamadzi. Pamene chithunzi cha ukazitapecho chikamerachi chinapita pansi pamadzipa, ndinaona chinyama chija chotchedwa Leviathan chimene ine ndilibe nacho chilendo, ndikuona zimene ndaona kale, koma inuyo muzimva koyamba zimene zikuchitika lerozi, mungomva kuchokera ku mawu chifukwa mulibe mwayi woona zimene zikuchitikazi. Lero madzi akugwedezeka pansi pa madzi akulu, chirombo chija chikung'anima ngati mphenzi, chinyama chotchedwa Leviathan. Ndi LCD yosaonera ndi wana, angakhala ayaya ndauza kuti agonekaye chifukwa chikung'anima pa fonipa ndi maonekedwe ache woopsa aja. Izi zinzochititsa mantha kwambiri zimene zikuoneka lero pa LCD. Ndaona chinyama chija. Mukhale pamenepo ana Mulungu, mumvesere LCD ya pa 9 Julayi, koma uno ndi m'bandakucha. Tangopitirira kumene ola ya 12 koloko usiku ndithu umenewu. Mukhale pomwepo kuzimvesera nawo zimene ndikuzilankhulazi kuti mwina mwakachetechete mukhoza kutolapo chimene inenso ndingafune kutolapo. Chimene chimachitika ndi chimene chikuchitika pakadali panopa, kamera ikumapita pansi pamadzi ndi akumationesa chinyama chotchedwa Leviathan, koma chinyamacho pansipo chagwira cable imeneyi ndija imatchedwa undersea submarine cable, ndechayigwira chikuchita ngati chikuopseza kuti chikufuna kudula pansi pamadzipo. Ndechikuchitika nchakuti kamerayi ikumanyamuka ndikubwera mu holo ya kuno ku Miami. Nditero sidera lija linalitchula koma ndi Miami, ndi kumene kukuchitikira LCD. Ndi akatukula kamera kubwezera mu holoyi mu hotelayi kumalo kumene akukumanira nako sindikudziwako, koma ndi dziko la America. Miami ili ku America. Ndiye akatukula kamerayi kuichosa pamadzi kubweresa umumu mmene zilili mu holo mulero
sikwenikweni kuti mwadzaza anthu ambirimbiri hayi, koma kuoneka kuti kwambiri ndi mkumano uja umachitika pa Zoom. Atsogoleri a maiko, atsogoleri a mabungwe a International Forum ali kumeneku akuonekera momwemo. Opumula ku maudindo osiyanasiyana ali komweko akuonerera nawo. Komano ndikunena ambiri ama udindo otchuka sanabwere ku Miyamiku, akuonerera ali mmakwawo. Mwachitsanzo tikuona Donald Trump right away kulowa mchipinda chake chogona cha ku White House, ndi kumene akumvekera kulankhula komanso kuchita nawo chidwi ndi kutumiza uthenga kwa amene ali ndi kuthekera kolankhula kapena kupereka mapembedzero ku ziwanda zimene zimakhala ndi mwayi olankhulana ndi anthu koma pansi pamadzi, akuyitana mfiti zina ndi zina ndi ena achipembedzo cha Satana, kuti mwina ngati nkutheka apite pansipa akalankhule ndi Leviathan. Ndikuganiza kuti mmene akuonesa president wa ku Russia sakulankhulanso Chingerezi koma chakwawo, koma zija zakuti onse apanga umodzi wachisoni okhuzidwa komanso wamantha. Ndi chani chikuchitika ku LCD lero? Leviathan wagwira undersea submarine cable. Ndinenekaye kuti mumve akati undersea submarine cable. Muyambe mwamva kaya nzanga Standard 3 kuti dziko lonse lapansi tikudalira tsopano network ndipo tachita depend pa network ndimene ikuyendesa dziko lapansi. Koma network iyi kaya ndi madata timanenawa, malibandulo timanenawa, mayunisi timanenawa, mwanjira ina network si kuchokera kuma satellite wokha kumwambayi, koma mphamvu zambiri. Anzathu Angereziwa anayika chikebo chimene chinalumikiza maiko a dziko lonse lapansi, koma chimayenda pansi pa madzi. Chikayenda pa mtundawo, koma chimayenera kuti chikafika kwinako chikayende kwambiri pansi pa madzi. Ndiye njira ina ndikudziwiseni kuti network imene timagwiritsa ntchito iyi imathandizidwanso ndi chiwaya chachikulu, chimpukutu cha waya chachitali chimene chikutchedwa kuti undersea submarine cable. Ndi chimenecho ndi chimene muchithunzithunzi chikuonekera ku LCD lero Leviathan wachigwira chimene chocho, koma sakuchiseveresa, akufuna kudula, koma sanadule, koma akufuna kudula. Ndiso pano chimene ili kudabwa ine lero, mwina inunso mudabwe nawo, ndikuti nkhani zochitika pansi pa madzi za chinjoka ichi chokhuza Leviathan, koma anthu amoyo, mapresidenti, azitsogoleri, akaswira teknoloji akuoneka omalankhulana, kumayimbirana mafoni ndi kumayankhana kuti kodi achite bwanji. Mwanjira ina lerolo usiku uno pa 9 Julayi dziko lapansi, amene amayendesa dziko lapansi ali njenjenje, teng'eneng'e lagwira, chifukwa cable ili pansiyo as I'm talking usiku uno 10 minutes past 1 ili mmanja, dzanja la manja la njoka yotchedwa Leviathan. Lerolo ndi chinjoka chooneka ndithu nchinjoka, koma chamera ndi manja. Machitachita njoka iyi amasonyeza kuti nchiwanda ndithu, ndi Satana, ndi mmodzi mwa angelo akugwa. Chikuoneka ngati chinagwa kale kale, mwina Adamu asanalengedwe, chili pansi pa madzi chinjokachi.
chosausa kwambiri ndechili pamenepa ndechagwira cable kuti chikufuna kudula. Now chikunjenjemeresa dziko ndi chimenenso chikundipasa chidwi kuti ndilankhule nanu ndikuti mu New World Order kumapeto anthawi ya pansi pano network ndimene idzayendese dziko lapansi podzapanga chipembedzo chimodzi, ndalama imodzi, boma la dziko lapansi limodzi. Mulungu amene adzayendese umodzi wa zimenezi kapena amene akuyendesa umodzi wa ndalama, umodzi wa mgwirizano wa maiko, umodzi wa ulamuliro, amene akutsogolera kuti tilowe mu New World Order mu system zatsopano ndi network imene ikupanga one nation, one currency, one religion. To accomplish zinthu zitatu ndazitchulazi, network ndiye nkhala pakati. Ndiye network iyi kuti ikhalepo kuli ma satellite kumwambako anakayika zimenezo kale ndiye dziko lapansi lino kuli makhebo amene anayika pamadzi ndi amene amakoka network kuti tiyipeze, ena akhale nayo, inu mudzigula muzipasana ndalama, ena akayigule kumene koko ma lights okhala nayo, inu muzilipira ngati ma units, kulumikizisirana zinthu zonse zofunikira za dziko lapansi. Ndi network imene ikuyendesa dziko lapansi. Ndisadapite patali pamene ndikupitilira kuona mwina ndikukumbutsire mtuni kuti ndidalankhulapo za chinyama chotchedwa Leviathan m'maaudio yena ndi m'maulaliki yena kuti ku ufumu wa Satana gawo losiriza lakayendesedwe kadongosolo la dziko lapansi, Satana mwini wakeyo anasiyira mphamvu zonse Leviathan kuti ndamene adzakwangule kuyendesa dongosolo la kumapeto anthawi ya pansi pano. Ine tsopano ndikuvomereza kuti anamusiradi chifukwa lero akuoneka pansi wakupatira chinthu chimene chikulumikizisa dziko lapansi ndi kuyendesa dongosolo la dziko lapansi latsopanoli chotchedwa network. Wachigwira lero ndiye dzikoli ndikudziwa magona koma lili gwedegwede. Ena akuonerabe mipira usiku uno koma anthu ali gwedegwede osati kompirako koma oyang'anira a dziko lapansi sali chete ayi, akugwedezeka. Tsono msadabwe ayi kuti chikuchitika nchani ku dziko lapansi. Leviathan inu mukunziwa bwino. Ndidzawerenge malemba kuti mwina tidzakhale ndi kumvesesa kwa Leviathan, mwina ikatha kuonera LCD kuti mwina mumvesese kuti baibulo likunenanji za njoka imeneyi. Ndikamayang'ana ku buku la Yobo chapter number 40 ngati si Yobo chapter number 41 adanenapo za kugwedezeka kwa dziko lapansi. Chirombo chimenechi chikazavundula madzi. Yobo anachifotokozera ngati ulosi, inenso ndachifotokozera ngati kuphera nkhongo mu ulaliki wa mbuku la Yobo. Koma lero chimene chikuonekera pano chopsa kwambiri ndicho chitisa mantha ndi chakuti dzikoli ngakhale mwagona abale yanga koma lagwedezeka mu LCD imeneyi chifukwa atsogoleri amphamvu a dziko lapansi akuonekera mzipinda mwawo ndi mapijama lili njenjenje dziko. Zikadakhala kuti izi nzoona tonse lerolo mukanadabwa inu kuona azitsogoleri ali muzovala zogonera koma alibe chochita, aliyense ali totally disorganized, ndipo palibe chimene akuganiza kuti akhoza kuchita chani chifukwa chinyamachi chaluma ndi kukamwa kwake, koma uku chagwira ukuso chagwira koma sichinadule cable koma chikuopseza kuti chidula cable imene ikangoduka tiyambe kumvana kuchokera pamenepo.
ndiye kuti the entire system ya dziko lapansi ya network ikuchita close down lero chikadula chirombochi, mawa kukamacha mamawa dziko lapansi kukhala kulibe network. Nkhani izi ndizosautsa kwambiri. Ini yake sakulankhulaso ngati mmene ndikulankhulira ineyo pano, chifukwa ndamantha sikukumveka kulankhula, koma kulankhula kukumveka kwa phokoso loti aliyense akumayimbira nzache foni. Ndiganiza kuti mitu yayima akusowa chochita, chifukwa iyi ndi ya emergency. Sindikuona ngakhale tebulo lozinakinka mu office imene akumanayi, mu lumu imene akumanayi, kandege kawo kazitape kakuyenda mu lumuyi kakumatuluka kupita kukaonetsa pansi pamadzi pamene chinjokachi chagwira kheboyi. Ndibwerere pang'ono ku kheboku pamene zithunzi zikuoneka zodukaduka. Ndibwerere kuti dziko lapansi limayendera network, ndipo kumwamba kuli ma satellite. Dziko lapansi anayika chiwaya chachikulu chimene chingerezi chake tikugwiritsa ntchito chingerezi chakuti cable, chiwaya chimene chimakhala mtima waya tambirimbiri mkati mwake, koma ndi chachikulu komanso cholemera. Anachiyika pansi pamadzi, chimatalika approximately to 1.4 million kilometer. 1.4 million kilometer kutalika kwake m'mayiko ndi m'madera amene chikhebo chimenechi chadusa ku dziko lapansi. Tsopano akunena kuti kumene njokayi yotchedwa Leviathan yagwirira chikhebochi chagwira dera lina la North Atlantic Ocean, kumene chinjoka chilero chikusewera koma chagwira khebo limeneli. Iyi ni nkhani yofuna ana a Mulungu kuyimvesesa, komanso tiphunzirepo kanthu za chimene chikufuna kuonekachi. Zithunzi zabwerera pamene tikuonererabe izizi mu holomu mwayamba kuoneka anthu kuyimirira wawo. Tsopano mtsikana uja akuoneka lozinakinka. Ineyo monga wozolowera kuonera LCD ndikaona lozinakinka ndimadziwa kuti ndekuti pakhala kulankhula, ayimirira yena adzilankhula mmenemo. Zikhala bwino chifukwa kulankhulako ndi kumene timatha kumvesesa kwenikweni kuti chikuchitika mmene mumu ndi chani. Pamene tikuona pakala wotere kanema wa ukazitape tsopano wabwerera mulumumu. Wabwerera mulumumu kanema wa ukazitape. Zikuoneka kuti zili choncho. Pakudusa mawu amene akuyichemereranso khebo ija akunena kuti dera limene lolo la North Atlantic Ocean kuli kampani imene imayang'anira khebo imeneyi, ndiye m'malo mwake khebo iyi imatha kupasidwa madera ena dzina la kampani kapena dzina la chochitikacho, ndi akulitcha kuti Medusa Submarine Cable System, imene akuyitcha kuti RES 2026. Ayika mawu amenewo. Zikuoneka kuti enu ake akhebu imeneyi ndi Afrix Telecom. Ali komweku kapena ndinene choncho. Palinso ena amene akutcha kuti Ogera Tsunami, iwowanso amayang'anira za makhebo. Palinso Kofo Elgen, Postside Agent, komanso kuli Medula France, Malamazadula Valley ya ku Italy.
ili pomwepo akutchula ti makampani mwina pronunciation kaya momwemo kapena nene chichewa kuti chimveke bwino kwa ine munthu wopanda sukulu kunena kuti katchulidwe ka zimene alembazi kangandivute chifukwa nzoti zinazi ndikuziwerenga pomwepa pamene mawu akudutsa kuchoka mbali ina kupita mbali ina chifukwa iyi ndi live ndezi kundipasa kulephera kutchula bwino koma atipasa Mazaladula Vale ya ku Italy ili pomwepo. Makosana ichi chinchisokonezo cha dziko lonse lapansi chimene chikuonekerachi. Olankhula ayimirira ndipo akulankhula sizikumveka chifukwa nchipwitikizi. Ine ndikulonjezeni ana a Mulungu kuti mmene ndamuona Levithani akuonekera ndi dziko likunjenjemera ngati mmene likunjenjemereramo, ndikukakamizika kuti audio inayo ndilowe kumalemba kuti mwina ana a Mulungu mukhoza kudziwa kuti njoka ikuoneka lero pansi pa madzi m'Baibulo ananena kuti idzakhala bwanji. Koma chimene ine ndakumbukirapo kale ndi chakuti buku la Yobu chapter number 41 anafotokozera machitachita njokayi ndipo ananena mmene dziko lapansi lidzanjenjemerere. Kunayambira ni mafunso ndana azaponya mbeza, ndana adzakola chinyama chimenechi pakuti chikakhala pamadzi ndikugwedezeka ndi kuvundula madzi amphamvu amanjenjemera. Mavesi aka 15, 16, 17 akufunsa kuti ndani adzadusa ku mizera yace iwiri yakukamwa kwa ng'ona. Tsopano nkhani imeneyi ndakhala ndikuyifotokoza ndiye chinyamachi lero sichinadule khebo impingo koma chayigwira. Anthuwa kaya kupembezera kaya kufuna chipase pepani kuti chisadule komano chagwira khebo. Nkhani yosaoneka ngati yopanda pake kuti akuyionesa ku LCD komanso ineyo nkamayilankhula mwina ikhoza kungomveka ngati nkhani yopanda ntchito kuti undersea submarine cable ndi zili nchani ndi ife ngati ana achikhirisitu tikhoza kumakhala ndi maganizo ngati amenewo. Koma mwina ine ndiyankhe asanakhale pansi uyuyu ndikudikirira chifukwa mchemwali uja alipompa. Ndiganiza kuti akayamba kulankhula ameneyo ndimvesera nawo chizungu chomvekako chimene amatanthauzira ayaya amenewa. Koma ine ndikudikirira kuti amenewa wafotokozere ndinene kuti kheboyi ili pansi pa madziyi ndiye kuti ili m'manja mwa Levithani imene ndi network. Koma musayiwale kuti ku satellite kumwambaku tilinso ndi chiopsezo chachikulu kwambiri chimene ma alien akuopseza kuti tisuntha ma satellite mukapanda kuti pasa nsembe. Mukukumbukira LCD imene ija. Tsono ine ndimafuna muone kuti kodi ndikuyitulusa LCD ikukupasani chani. Tili ana amene tikulamulidwa m'mayikowa amene dziko lapansi lino ikudusa mu kapiriyodi kamene dziko lonse lapansi likudalira network. Ndipo kuti network yo chikhala chipangizo chodalirika pa golo 1 kuyendesa dziko lonse lapansi mu New World Order zimene kale ifeyo zatikhuza kale, zimene as I'm talking ife ndife ma victim a network imeneyi. Zikusokoneza bwanji ntchito ya Mulungu nanga zakhuza bwanji ntchito ya Mulungu. Muona kuti mipingo, machalichi, maulaliki tonse tikuchita depend pa network. Ngakhale mmene ineyo ndikutumiza ma audiowa ndikujambula inuyo nkumamvera uthengawo, musayiwale kuti zimene zinonse mukudalira pa network. Tikudalira network. Lerolo ngati chinjokachi chapansichi chagwira undersea submarine cable,
tikuyenera kulankhula nkhani imeneyi chifukwa ikutikhuza, osayiwala kuti tikumva mbiri zambiri za machitidwe a nthawi ya pansi pano zimene zikhuze mpingo koma zomadutsa ku netiwiki. Mwachisanzo tili njenjenje tikuyembekezera digital money kuti kodi ikhuza bwanji chikhirisitu. Mupeza kuti digital money ikuyenda pa goditech, mulungu wake ndi mulungu wa teknoloji. Kudzera teknolojiyo ilipo ndi maso ake a teknoloji ndi network. Nde lero chinjoka chija chotchedwa Leviathan chagwira network iyo. Mukuyenera kumvapo kanthu tsopano kuchokera pamenepo. Nditikhale limodzi koma ndilonjeze ndikukukumbutsani kuti chinjoka ndikuchiona lero chi ndili ndi mavesi angapo amene baibulo lidachitchula chirombo chimenechi chotchedwa Leviathan. Ndiye kuti muphunziro limeneli tikaonerera LCD imeneyi timvanso kuti kodi baibulo likunena chani za chinyama chotchedwa Leviathan mogwirizana ndi chikoka chimene ndapatsidwa ine kuno. Koma takhalani pamenepo tsopano apa ayambapo kufotokoza ndiye pali zodabwitsa. Akutionesa chinyama chimene chikutchedwa kuti Behemoth. Ngati mungakumbukire bwino ana mulungu amapezeka m'buku la Yobo chapter number 40 verse number 1. Ndiye akuti chinyamachi achipasa number 10. Ayamba kutulutsa zinyama, koma pansi paja chinyama choyamba chimene tachiona live ndi Leviathan. Koma ichi akuonetsachi sichili cha live koma ndi chithunzi chabe. Koma mmene atchula dzinalo ndikukumbukira kuti chinyama chimenechi chimapezeka pa Yobo chapter number 10 kuyambira verse number 1 mpaka na verse yake ya number 24. Ndikuti mugwirizana nane kuti ndikamaliza kuonerera LCD ya live imene tikuona chinyama chotchedwa Leviathan chitagwira cable, undersea cable ya pansipa yokhuzana ndi network, inenso ndifotokozere kudzera mu baibulo audio inayo kuti kodi chinyama chimenecho chonchani chotchedwa Leviathan. Koma chithunzi posachedwa apa amba kuonesa zinyama ndi akuonesanso chithunzi cha Leviathan cha nambala 2. Chithunzi cha Leviathan cha nambala 2 ndi tikuona pa namba 3. Pa namba 3 pali dzombe, akuonesa dzombe. Ndipo pa namba 5 musayiwale kuti nkhani ya dzombe imaoneka ku buku la Chivumbuluso chapter number 9 ngati sindikulakwitsa. Koma sipomwepo usiku uno mmene chikudutsa pakanema uyu wa mu ofesi yawo imene akukambiranirana pa bolodi apo, akuonesanso kachinyama kena kamatchedwa kuti Satanis. Tidzakawerenga bwino kameneka ineyo, koma ndikukumbukira ngati kamapezekanso kachinyama kameneka muchinenero china ku buku la Yesaya chapter number 34 verse number 14. Ndiye ndikuona ngati nkoyeneradi kuti ikata LCD ndituluse baibulo zinyama zimene akuzionesa lerozi kuti ndiziti nanga zimagwira ntchito yanji, nanga adanena kuti zidzatani zimenezi. Akuonesa zithunzithunzi za anefili. Nanga kagulu kameneka kakukhala ngati ndikaja kaku Genesis chapter number 6 verse 1 mpaka na 4. Akutionesanso kachinyama kena chirombo china chimene akuchitcha kuti Ophanim.
maofanimu khala ngati amapezeka ku buku la Ezekiel chapter number 1 mpaka na Ezekiel chapter number 1 mwina kuzafika mpaka na verse number chapter number 1 verse number 10 kapena 1 iyo mpaka 10 mkatikati mupepa nzanga omvera. Koma ineyo ndikudabwa chifukwa zinyama akuonesazi ku baibulo zinatchulidwanso mwenjira ina. Akutionesanso chinyama chija chimatchedwa kuti dragoni mukuchidziwa bwino ndi chinjoka. Chimapezeka mu Revelation chapter number 12 verse yake ya number 3 mpaka 9 akutionesa. Amene akuonetsayo wayimirirayo akuzichemerera ndi dzina lakuti water watiking. Dzina lake akumutcha kuti water watiking. Ndi amene akulankhulayo. Water watiking. Zikuthawabe zithunzi sindidziwa kuti tione chinyama china nchani chochitika pamenepa. Koma tsopano Lozina Kinka akuyimirira kuti timve zimene water watiking walankhula. Takhala ndi pomwepo mmene akuyamba kulankhula Lozina Kinka ndikuti musayiwale kuti gawo loyamba ndakupatsirani kuti chirombo chotchedwa Leviathan lero chagwira cable, chagwira waya umene umathandizira network dziko lonse la pansi. Ndi water watiking akunena kuti kodi chikhristu chimapindulanji ndi network. Ndifuna kuti tikambirane ndikuonetseni mmene chikhristu chikupindulira ndi network iyi, ndipo tingapange bwanji kuti tichipange eliminate chikhristu tichichotse popeza nawo phindu pa network iyi. Water watiking akuti zadziwika ku dziko lonse lapansi kuti network iyi imene tikugwirisa ntchito iyi yakanika kuchotsa kafalisidwe ka uthenga wabwino ku dziko lapansi, ndipo yathandizira kuti uthenga wabwino umveke ku dziko lonse, kupanga zinthu zinayi. Choyamba, kugwedeza maziko aboma loyendesedwa ndi mfumu yathu Lucifer. Number 2, kupititsa patsogolo mgwirizano wa chipembedzo chotchedwa chikhristu chapeza nawo phindu ku network imeneyi. Mwa ichi ndikudziwiseni kuti mmene mukumuona Leviathan ali pansi kugwira cable imeneyi ndi chizindikiro cha ife tichitepo chani pokuchichosa chikhristuchi kupeza nawo phindu mu network imeneyi. Malo mwake ngati sitingachite moyenerera, ine water watiking ndikuti chinyamachi chikadula network, tonse amene timapeza nawo phindu ku network tipeza nawo limodzi mavuto ngati akhristunso. Zokambira nazi zitithandize kupeza njira yochotsa opeza nawo phindu ku network yathuyi. Nkhani zosausa imene ni nkhani yosausa. Ndipitirire ndisadapite ku maganizo anga kuzolankhula za water watiking. Akunena kuti chikhristu m'masiku osiriza chikukondwerera nawo
mtendere wa network iyi. Mwa njira ina chikhristuchi chapeza njira yoyamba imene ndimati tikambirane, imene ikuvuta kwambiri kuvutitsa ufumu wa Lucifer ku dziko lapansi. Ife ngati chipembedzo chopembeza Satana otsutsa a Mulungu wawo, atha kutheka kuti Leviathan waona prayer for Christian unity. Nanga chizungu chimenecho chingandikanike ngati akuti mkwiyowu Leviathan waona prayer for Christian unity. Mukhale pamenepo ana Mulungu. Water Whitking akutanthauza kuti network yathandiza chikhristu kukhala chimodzi mwansanga mu New World Order ku end time, kunkwangulo wa dongosolo la nthawi ya pansipa, pamene zochitika za network zikupitilira kuononga kapena kufuna kuphwasula ufumu wa Mulungu. Opembeza Satana apeza kuti network yawoyi ikuthandiza prayer for Christian unity. Akunena choncho. Mwina mutakhala pamenepo kumvesera nawo LCD, mupeza kuti ikupanga sensi phindu limene inu ndi ine ngati chikhristu tikupeza ku network imene siyathuyi. M'malo mwake iwo amati alumikizise munthu mwansanga, komanso alumikize zinthu mwansanga ku dziko lapansi, koma pamene iwo akufuna kupanga changu chotere, apeza ini yake kuti muli pemphero la Khristu koma la umodzi limene likudutsa mu network yawoyo, ndi Leviathan zamuyipira. Ndiganiza kuti akufuna awawa akuonerera pa Zoom ndi ena amene abwera nawo ku Miami aphunzire ndi kuchitapo kanthu pa zochitikazi. Ndikhulupirira kuti tikutha kumvana pa chimene tikuchionachi chikuoneka ku LCD. Mumve zimene akunena Water Whitking. Lozina Kinka akunena kuti kodi network iyi ndi chani? Ndi anena chizungu akuti an interconnected system of things or people. Mwachimva chizungu? Kodi network ndi chani? Ndi akuti interconnected system of things and people. Choncho network iyi ikupindulira kulumikizisa dziko komanso anthu, zinthu za dziko komanso anthu. Now mmenemu ku chikhristu tapeza kuti kukuchitika biblical network. Akutero Lozina Kinka kutanthauzira mawu amene walankhula Whitking. Water Whitking wayima pa biblical network. Akutanthauza Lozina kuti kudzera mu network choyipa ichi chaonekera pansi pa madzi, kuti Baibulo nalonso lachita mofulumira ndipo ladziwika paliponse ndipo lamveka kwa aliyense kudzera mu network momwemu. Kodi titatere tipezapo phindu lanji pakuti nkhondo ya mkangano pakati pa choyipa ndi chabwino ikupitilira kukula, ndipo ntchito yathu ikukula-kulabe chifukwa cha mwayi umene opembeza Yehova
aupeza kudzera mu network imeneyi, kudzera mu undersea network cable. Choncho payenera kuti achigwire chimenechi ndi kuchisakaza, ndipo chikaduka kuti polumikizanso tichotse chikhristu pa network. Sindikudziwa kutanthauzanji, koma imeneyi ndiye nkhani imene ikumveka pamenepa. Mfundo namba 4 imene walankhula Walter Witkin akunena kuti interconnected spiritual from believers. Chichewa chake akuti kulumikizika kwa uzimu kwa okhulupirira ambiri kwachitika kudzera mu network. Ndiganiza kuti muzimva bwino chichewachi chifukwa LCD ikumveka ngati akufuna kutiuza chimene chikuwawa anzathu a dziko lapansi kudzera mu network, ndipo zokambiranazi zikuoneka ngati zikufuna kupherezera kumgwirizano kuti kodi ana a Mulungu achotsa bwanji pa network iyi kuti asamapeze nawo phindu, chifukwa mwachitsanzo apa akunena kuti interconnected spiritual for many believers. Mwa njira ina kulumikizika kwa uzimu kwa okhulupirira ambiri kwakhalapo chifukwa cha network. Ndekuti akutiuza zopweteka zimene akumidima akuona ndi zimene akukumana nazo kudzera mu network yakoyi, mmene chikhristu tsopano chikuyendera. Ndiye apeza kuti pali kulumikizika kwakukulu kwa uzimu kumene kwachitika dziko lapansi kudzera mu network. Iwo akunena kuti network yathu iyi yapulumutsa anthu ambiri kuchoka m'manja mwathu kupita kwa Lucifer. Ndiganiza kuti inu ndine tikutha kumvesesa bwino zimene akukambirana lerozi. Choncho akupitirira kungonena kuti pomaliza ndingokuwuzani mitundu ya anthu ena ya amene amayang'anira ma network amene abwera pano. Lozina akutero. Ndiganiza kuti amene ndi mawu omaliza Walter Witkin. Walter Witkin akuti pano pabwera network ya LAN number 1, number 2 kwabwera 1 ndi 1 wakeyu ayika WAN 1. Number 3 kwabwera WRAN wirani. Number 4 kwabwera mani. Koma a network number 5 ndi sani. Network number 6 ndi pani. Network number 7 ndi EPN. Ndi network number 8 ndi VAN. Ndi imene yabwera. Ichi chakhala chowawa kwambiri. Pomaliza ndimaganiza kuti anakhala pansi kumano akubweresanso mutu wina umene akunena kuti network kuchalichi. Ikuoneka ngati milandu ndithu makosana LCD ya leroyi tikuyimbidwa milandu apa akhristu chifukwa akunena kuti network ikupezeka kuchalichi, ndipo achalichiwo ikuathandiza kayendetsedwe ka ntchito za Mulungu zimene ndi chipasupasu ku boma la ife
loyendesedwa ndi mfumu Lucifer. Ndibwereze chichewa. Netiwiki ikupezeka ku tchalichi, ikuwathandiza kuyendesa ntchito za boma la kumwamba la tchalichi, zimene ndi udani ndi ife amene timayendetsa boma la Lucifala losogozedwa ndi Satanayo. Choncho netiwiki ili ku tchalichi. Kodi tichitenji kuti tichose netiwiki ku tchalichi? Tichose netiwiki pa mabelievers, tigumule spiritual connection ya mabelievers. Ndiye nkhani tu imene ikumveka lero kuno ku LCD ya Mbandakucha uno, umene mukumva kaphokoso apo ndi apa, nyumba zathu za anyoni zimene takhalamo lero ndi kuchezamo kapena kukhalamo ngati mulendo, ndikuti kumaneba kukuoneredwa mpira, kukumveka phokoso la pakati pa usiku la mpira wachikunjakunja ukuchitika kwa Amerikawo. Koma ineyo sindinawuyese mwayi kuti ndigone, ngakhale mthupi simukupeza bwino. Choncho John Witikani wakhala pansi mu LCD imeneyi, tsopano wayimiriranso munthu wina amene akuyimirira akuombera m'manja, koma nayenso iyeyi wangobweranso ndi mutu omwe uja, network ku tchalichi. Iye wayamba nkulankhula nde akuseka anthu, sindidziwa kuti nthabwala yake joko yake waponya yotani, ngasi mchizungu, nthabwala za chizungu sitingamve, koma akuseka kwambiri mu holomo ndi nthabwala imene watulusa mkulu ameneyo. Ndiganiza wangobweresa kachimwemwe pa nkhope za mantha, chifukwa nkhope zilumu makosana ndi za mantha kwambiri, chifukwa mmene ndikukupasirani tu lipoti lonseli, kamera ya ukazitape ikumachoka mu holomo kupita ku nyanja. Sono ku North Pacific Ocean ndi kumene chinjokachi chagwira cable imeneyi yobweresa network ya internet ku dziko lonse lapansi. Ndekuti mwachidule LCD ya lero ndekuti akumidimawo akulandira chiopsezo chakuti cable ikhoza kudulidwa. Amene wayimirira uja akuoneka kuti akupitirira kulankhula, koma sanadziwike kuti dzina lake ndi ndani. Ndi pamene iyeyi akupitirira kulankhula, kudikirira kuti tipasire Lozina King adzalankhuleko, ineyo ndikubwezeni ku makomenti anga aine pamene ndikudikirira ndimve kuti uyuyu alankhula kutinji. Ndiyambe ndakupasani kuti zokambirana za lero za ku LCD zafikira chiopsezo choopsezedwa ndi dziko lapansi kudzera mu njoka yotchedwa Leviathan imene yagwira cable imene imadusa pa dziko lapansili pamadzi, imene imathandizira kuti network zimene tili nazozi zizioneka mmene timalandiriramo, zimachoka pansi pa madzi. Ndiye monga ndinanena kuti cable imeneyo ndi yayikulu kwambiri, eni yakewo amayitcha kuti undersea submarine cable.
ndiye ndimati ndinene kuti mmene tikumvera tonse za New World Order ndi kumene tikulowerako, mukudziwa kuti tikunena za network imene ikuyika anthu pamodzi. Ndi network yomweyi tikugwiritsa ntchitoyi imene yathandiza kwambiri kulanda mayendetsedwe a mpingo. Mayendetsedwe a mpingo aja nkumafuna kuti aziyenda limodzi ndi tekinoloji. Ndi apa tikungofuna kukudziwisani kuti zokambirana zimene akukambiranazi wakhala kale pansi amalankhula uja, ndiye mundilole kuti ndibwerere tsopano. Mchemwali uja wayimanso wafikira nkuyamikira kuti zikomo kwambiri Wesley Kolomani. Ayimirira awanda Wesley Kolomani akungochoka kumene, koma nawonso anabwera ndi mutu wakuti network kuchalichi. Ndi Wesley Kolomani malinga ndi kulankhula kwa mchemwaliyu akuti chiopsezo tikulandira lerochi tiyenera kuchikambirana mwansanga, ndikutinso ndikudziwiseni kuti tsiku lililonse kuchoka lero tiyenera kuyembekezera kukhala pa mdima. Njokayi ngati sidula lero kheboyi, koma limodzi mwa masiku ena idzaduka ndithu, ndiye chipangano chathu. Akadzadula imeneyi, Wesley Kolomani akuti padzayenera kudusa 90 days kopanda intaneti ku dziko lapansi. Ndekuti mwa njira ina Wesley Kolomani ana mulungu amene mukumvera nawo LCD akupereka ulosi wakuti network idzaduka kaye kwa masiku 90. Iye akuti masiku 90 chifukwa popanda kanthu mainjiniya kuti akonze kulumikizanso kwa khebo imene njokayi ingadule kapena imene iti idzadule. Kulumikiza kokha kudzatenga 90 days imene ikupanga solid 3 months. Ndekuti mudzati 3 months dziko lapansi lidzakhala pa njala ya network. Ndiye eni yakewa network imene yoyo akuyitcha kuti network lockdown. Nde Wesley Kolomani akulosera kuti kukhala network lockdown. Anthu amene tikudalira mafoni, ndiye dziko lapansi lino likuyenda chifukwa cha mafoni, kudzakhala network lockdown. Musayiwale kuti panali pa 19 mwezi wathawu pamenenso panali LCD imene ankakambirana za power lockdown. Khala ngati sinaulutse mu power lockdown ndi fotokozere mwachidule modiyo inayo kapena yomweyi kuti imene inali ya pa 19 Juni amakambirana kuti kukhala power lockdown imene ndi kuzima kwa magesi kumene akuti nakonso kudzatenga 90 days. Kuzakhala kopanda magesi for 90 days. Komano Lozina akupitirira kulankhula zimene Wesley Kolomani wanena mu mphindi zochepazi. Akunena kuti pali mitundu yambiri ya anthu ku dziko lapansi imene silambira Satana. Akunena choncho koma imapeza nawo phindu ku zinthu za Satana. Tiyenera kuchita nayo mwanzeru chifukwa zichedwetsa kulowa mu system yatsopano mwa uzimu. Akulu abwera nzije yawazozo zama nawonso
awesile kolomani akunena kuti pali gulu lina limene likupeza nawo phindu ku network ya satana. Ndiganiza kuti akunena ine ndi inu amene timapeza nawo phindu ku network ya satana mwa njira ina. Akufuna kutiuza kuti network timayionayi mwini wache ndi satana, ndipo akhristu timapeza nawo phindu pa network. Nanga ndibise chifukwa chakuti ine ndikugwiritsa ntchito network yomwe? Ayi kaya zili choncho. Ngati tu umene uli mulandu kwa Mulungu ndikuti tonse tikupalamula mulandu, amene tili mmafoni, amene tili mma network. Malinga ndi kulongosola kwa Wesley Kolomani ogwiritsa ntchito kuti pali mitundu ina imene ikupeza nawo phindu ku network imeneyi. Imene yoyo ndicho chedwesa chakumalizisa dongosolo la New World Order. Mu ntchito ya New World Order simuzafunika anthu amene adzichedwetsa ntchito ya Mulungu kudzera mmapemphero awo mu mphamvu za Mulungu wawo, kuti gwira ife oyendesa ntchito za Lucifera kudzera mu network tikadayenera kuthamanga nazo liwiro nkumakumana ndi ziopsezo za mapemphero a mu network yawoyi. Kolomani akuti pali mitundu ina imene yapanga mgwirizano ndikumachosa ndi kugwetsa mbendera za boma la dziko lapansi kudzera mu network imu. Sadziwana, saonana, koma network yapanga anthu a mitundu yosiyanasiyana kukhala mtundu umodzi. Ndi chimene network imeneyi ikufotokoza, komanso ndi chimene Wesley Kolomani mmene wayimirira akulankhula. Tsono na Mulungu pamene ineyo ngati munthu ndikupita kumapeto chifukwa chakuthawathawa kwa zithunzi za live za mu LCD ya usiku uno ya pa 9 Julayi, ndikusiyeni ndi ganizo lili kuti zimene akukambira nazi zikukhuza ife akhristu, chifukwa ifenso chikhristu chathuchi chikuthandizika nawo mu network. Ndi ini yakewa sakutifuna kuti tikhalemo, koma pamene akudikirira kuti ife adzatichotse tonse ngati anthu ku dziko lapansi, kutsogoloko tikumana ndi nyengo ya 90 days of network lockdown. Chimozimozinso kutsogoloko tikumana ndi power lockdown imene izakhuze magesi ku dziko lonse lapansi, komanso zinthu zimene zimathandizira mphamvu zakayendesedwe ka zinthu za dziko lapansi lino ngati petrol, diesel, benzini, kaya zina zijamati chani zoyendetsera ndege, nazo khuza mphamvu zidzayenera kukumana ndi lockdown, ndipo zimene zizichitika posachedwa. Osayiwala kuti kukutuluka mpweya woyipa kwambiri ku dziko lapansi, koma ndi wotentha umene ukuyembekezeka kuti suyima ku mayiko azungu okha, koma uyendanso kufika kuno ku Africa. Ngati utakhala kuti mpweya umene wafika ngakhale kuno ku Malawi, tiyembekezere kuopsa kwa kusintha kwa nyengo koma yopha vanthu, kutentha kofanako, kutentha kopha ziweto, zimene zidzabweresenso ng'amba ya njala yayikulu kwambiri ku dziko lapansi. Mwa ichi ana Mulungu ndikutukulireni maso posakasaka malo ma country living, kuti tikayambire tukuphunzira moyo posakhala pa network, chifukwa network iyi ikuchoka posachedwa. Leviathan ndamene amayang'anira zimakhebo zimene zipansi pa madzi, ndipo lerolo akanadula kheboyi ngakhale LCD kuyitumiza mawa sizikanatheka mpaka masiku 90
kuti muzabwererenso pa network. Muzidzachita chani ana a Mulungu amene mumadalira network mu nthawi imeneyi ikadzachoka network? Nanga magesi akazazima kwa masiku 90 muzapanga bwanji? Tiyenera kuyambira tulero kuzolowera kukhala moyo osadalira magesi komanso moyo osadalira network. Zimenezi mulongo Ellen G. White adafotokozera ngati ulosi ndi chilimbikitso chakuti anthu adzafunika kuthawira kumapiri ndi kunkhalango pamene nyengo yachisanu izidzayandikira, nyengo yoopsa yakazapakati izidzafika pafupi. Mulongoyi anationetsera kukhala kolungama kwa Gosheni watsopano kumene Mulungu azasamalira nache pamene tidzakhale tikuchoka mtawuni. Musayiwale kuti magesi akunenedwawa kuti adzaduka amene azakhuze ndi anthu akutawuni. Musayiwale kuti network imene akuinenayi anthu amene adzakhale pa moto kwambiri ndi network iyi akadula achikulire Leviathan cable mawa nkucha kaya chaka chiti nkuidula. Musayiwale kuti amene adzakhuzidwe ndi network ndi anthunso amene tikukulira mtawuni ndi kumapembedzera mtawuni. Tiyenera titukule maso ndithu kuti kamudzi ndithu kangachepe tikayambire tikuphunzira moyo wina kuopa kuti mwina Ambuye Yesu sangabwere lero mpakana asanabwere zinthu zimene tikuziona lero ku LCDs nkudzachitika tilipo. Inu mudzakhala muli pati? Zikonzekeretseni kulowa moyo wina watsopano. Mundilole ana a Mulungu pa ola limeneli kuti ndituluke pa intaneti ya ku LCD nditakusiyirani ganizo lakuti chirombo chotchedwa Leviathan chagwira cable ya pansi pa madzi imene eni yakewo ayipasa dzina limene ikutchuka nayo kuti mwina ana a Mulungu tikhoza kukhala ndi chithunzithunzi chakutukula maso athu ndi kupeza zodalira zina zosiyana ndi zimene inu ndi ine timadalirazi. Ana a Mulungu tiyeni tizitukule maso kupita kwa Mulungu ndi kudikirira chenicheni choonadi chochoka kwa Mulungu chimene chidzatithandize. Lero pansi pa madzipa cable ija imene imathandiza data, imathandiza internet ndikutuluka pa LCD, koma chinyama choopsa chochedwa Leviathan chagwira cable, ndipo inu simukukhuzidwa kwambiri mmene mukumvamu, koma lerolo atsogoleri a dziko lapansi pamodzi ndi anthu aluso ndikutuluka pa LCD pa adakali kakasi, ndipo kuli tension ku dziko lapansi lino. Amene akuonera nawo zimenezi ali gwedegwede chifukwa ngakhale pa madzipo chinyamacho sichikuoneka mosekerera koma mosonyeza kuti chichotsa network iyi, koma ngati chisiye kuchotsa ndekuti chikupereka warning kuti tsiku lina zichitika. Mene ndikumaliza ola ndi maminisi ache LCD imeneyi tamva kulankhula kwa anthu awiri kumene atipasaso chithunzithunzi china cha zimene zili ngati zifukwa zimene chinyamachi chikufuna kudulira network. Ndiye kuti iwo apeza kuti network iyi ikuthandiza kufalisa baibulo mwachangu, ikuthandiza kulumikizisa chikhristu abale kukhala amodzi mwachangu, ikuthandiza kulalikira uthenga wa chikhristu mwachangu, ikugumula ndi kugwetsa nsanamira ndi mbendera za ufumu wa dziko lapansi network yomweyi. Iwo atsindika kuti tsopano kutchalichi network ikuathandiza kulalikira uthenga wabwino mwachangu kwambiri, ndipo akukambirana kuti achichose chikhristu pa network. Inuyo ndikuyimitsireni pamenepo mpaka tsiku la maomboledwe ana Mulungu.
amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso osayiwala kupanga subscribe.